Hai. Tengah hari tu kita manduk perut manuk. Okey. Okey. Kita rebus dulu. Kita rebus dulu. Okey, tu tai kena manduk aya lagi. Lia, serai, bawang putih, bawang merah. Kitai tus ke dulu ai iya. Okey. Okey. Okey, tengah hari tu dua iti resipi. Manduk perut manuk enggau manduk daun tekai gulai uhh buah entekai empu. Okey. Nya masuk ai baru kita masuk ke buah entekai. Laban buah entekai tu lama mimit iya ka lembut nya kita masuk ke buah entekai nya dulu. Nyadi udah entekai nya kira mansau baru kita nabak ke daun iya lagi. Okey seraya kitai ke nganti buah entekai nya aaa gesak diatu kitai manduk perut manok nguring perut manok aaa masuk ke minyak masuk serai. Okey. Okey, kita nganti iya pecah minyak. Okey, dua iti sekali. Okey, ban tekai kita baru besak. Okey. Tambah sedap rasa, tambah garam mimit. Okey, kita nabak ke perut manuk. Banyak. Setengah kilo perut manuk. Kai goreng iya, ila ke rangkai mimit. Okey, udah rangkai. Okey, tuan sebagai kitai nebak ke daun iya lalu girau-girau kitai enda lama. Okey, laban daun inya enda lama lalu mansau lagi. Okey, kita nebak ke biting mimit. Secukup rasa mimit. Kita masuk ke kicap pujian. Mimit. Tambah kicap manis. Mimit. Okey. Kegirau. Okey. Okey. Okey, perut manuk. Okey. Buan tekai. Daun tekai gulai iya. Special tengah hari tu bisi buah dabai. Okey, taste. Hmm. Nyamai. Okey. Buat cabai. Okay guys. Okay, dua iti resipi kunsi ku enggau kita tengah hari tu. Okay, aku ngarap ke sukong bala kita. Anang-anang ingat tekan uh, subscribe, tekan tombol loceng.